Molweni and welcome back to my channel. Guys, ngicela nihlawuse nihoyinsenze into zami, but akhonto engakho kule weekend. But lena vlog is dedicated to Osus Kokena. She's celebrating her 50th birthday. Osus Kokela is our big sister. And besiya sahamba ke ngoku sabheka Coffee Bay just to have a family get together while celebrating her 50th. It was a very beautiful day, I must say. Before ndiye khona bendiqonda ndiyonqena because iyenzeke before a month end, like I had to finish izinto ze month end. While doing that, I had to rush ndizame uba ndiyolala eGcuwa so that the following day, which is Saturday, we drive to there, and it's a long drive. Umama mntana ke sana passenger princess oko ndidrive ndedwa ke ukuyotshona phayana. Even coming back salahleka futhi ke xa sibuya. So ndatsho ndabona eMqanduli dla ngoyiva nje. I used to date someone owayengowaseMqanduli, and I think uyandi over UIF because tell me why angazange ndise hole in the wall. I think that's a discussion for another vlog. Anyway, so siye safika phayana. I must say futhi i-hole in the wall landaba esilele kuyo kumhle kude ngaphakathi ayikho ngolahlobo bendi-expecte ngalo. Also phayana, and yes, management I should look into this. Okay, sahamba safika phayana. Then xa sifika phayana kwabe kumandi because family was there. It's bound to be nice and kube lovely. But kaloku kukho security baphayana. I think beberana lonto beberana lo campaign beberana, but they came kweza zindlu besilele kuhleli kuzo befuna sibavotele. Ndibuza why guys nisenze le nto niyenzayo? Because kaloku ngoku nisibhidisa kule nto siyizeleyo. Ngoku we should stop what we're doing and entertain you guys kelo xesha nesi-staff salapha. And ngoku ingathi sinyanzelekile akho laa nto ubana ii-guests zitreatwe as ii-guests ingathi ba andiyasi. But again, they were nice people, but I didn't like that part. Nditheni bandihleka abantu basekhaya ndithi into yobana niyenza kuba siyifamily nice singazukwazi into yobana siyobhala Hello Peter le nto niyenzayo. Then shamsiswa abantu apologize, but I just didn't like what she was doing. Anyway, uSis Kokela ke holds a special place in my heart. Khumbula kuzo zonke izinto ezi-serious ezenzeke ekhaya, she has always been there. Ngoku kwakuswele kutata, she was one of the first people to be there. Wachallenge nabantu belali futhi bami bayotheza mosiko kungahlali mntu ekhaya ngoko, so kungekho zinkuni. So wathi jeba kuza ulantuka kuza bakhona la kuzoxhela inkomo apha. Nicinga uba nizayipheka ngantoni xa singayini siyotheza? Xa bamna ndathi sibona naba abantu beyotheza. Phinda ke ngoku kwasweleka uChai. Still Sis Kokela first people to come. And then they are phayana, like she always shows up for us. So nje besinyanzelekile sibheke phaa kulaa hole in the wall efar just for her, to make her happy. And it turns out kuba mandi ke sana. Also Sis Kokela ke sana watshintsha istory sam ngeGcuwa Hospital. eGcuwa Hospital andiyithandi ne, because ndine-reasons ezininzi to hate it. Ndaya phayana ndiyozobuya ndinosana, ndabuya ndingenalo, and nje ndaphinda ndasa phayana utata. Okay, isuku lakhe enyukile, but ndaphuma ngoku sesibhizi zinto zasemoshwari singabuyi notata. Ndaphinda thirdly umakazi waya phayana, ndimane ndiyombona ndifike weske the last time ndamcheba inzipho ndambrusha neenwele sencokola noSinombeni. The next day she's no more. Like kum yonke sasibhedlele besingekho bengasithandi because of those reasons. But ke uSis Kokela watshintsha story wayenza bana ibe yi-business ndondoni yam. So xa ndiya phayana kuzoko ndiyokuthatha imali yam, which is usivesikathi qinele izinto yobana no kufunwa iinkukhu ezikanga namathanga kanga. Like usukele egeyithini uyoma e-maternity ward se-customer zam, sometimes ndiphele kwasegeyithini because izinto zam kuzoko zi-sold out. Ndifike kwishift before kuphunywe, so ndithengisele shift ezi-2 ii-veggies nenyama iphela. So because Sis Kokela phangela phayana wayenza into yobana kube lula utshintsha esa story nesa stigma around iButterworth Hospital. Ndithi xa ndibizwa kwalinda ukufa, but not anymore.
kusebhizinesini yami phayana, because abantu baphayana zi-customers zami. So I really appreciate usisi for that. So nje usisi andazi ningamcacisa njani, ngumuntu oyenza kube lula uphila, ukwazi uyenza mani kube light. Even nangokube kuthethwa phana as-beaches, like we're so sis-K. Everything that was said phayana ibizizinto nyani ezinqamelene nayo. So yeah, also ndibheke a hole in the wall ke ndinixelela, kodwa khange ndiye phayana kule ndawo eyi-hole in the wall, because sithe sifika phaa Saturday, safika sabe siqonda sizocheck-ina, then we got carried away sincokola. Then babe sebebuya abantu bebeyile, because thina khange silale phayana, siye phaa Saturday, but most people baye bayolala phaa kwa Friday. Then Sunday, by the time kubantu befuna ukuya phayana, ndabe ndiqonda ubana yo ndisazophinda long drive back home, andizokwazi. So we didn't go. Then uThixo wathi apho bekufanele uba khona kuselwandle, salahleka sayothi gqi kwelinye ilwandle ke sanacaba yi-baby hole in the wall leyana, but ulwandle lapha alukho dadable ke sana. Nangoku sizayo belukhalm, then xa sesisondela hayi ladlala ulwandle, qonda nyani bebetshilo ke kwa abantu bebephaa bathi no akudadwa apho, lilwandle nje le-pictures. So when they took pictures, then head home. Sifike ekhaya sesilambe sayothenga u-100 Lion Mqanduli. We wanted KFC, yes, but ke akekho ke KFC eMqanduli. So if guys umuntu ufuna ubheka phaa i-hole in the wall, must make sure ubana upakishe i-groceries, because zikude i-shops phaya. I-shop ekhoyo nobana ndibone nje that blue shop, I don't think into yobana inezinto la shop ezininzi. So funeka uzopakisha i-groceries zakho zonke into ocinga uba uzozinida phayana, and self-catering le nto besimchuzile. Also, I don't even think uNesta, guys, andiyithandi laa nto bayenzileyo aba bantu. I think I had a lot of expectations. Ihotele enetafula ezibrown, hayibo. Andiyithandi. Even abanayo ne-theme, kuthiwa okay ke lena indlu ke si ku-vintage ntontoni okanye nguntoni, like nje ingathi benza uphela sonwabe. Kelo xesha baduru, because per night wabo 1 point something sharing. So la rate yabo reflect into eyenzeka on the ground. That's my irritation. But the place nje phandle ke ku-beautiful, ku-welcoming, but if abayi maintain i-standard mhlawumbi bonyuse ibe ngu-3 star okanye ntontoni, they are going to lose customers. And ingxolo yaphayana ke sana, uba uyorelaxa phaa, it's not good for a vacation, because if uthi uyorelaxa phaa no-partner yakho, no, because phayana most yabantu baphayana ngabantu bayokwenza ingxolo mani, bayokwenza raharha. So yeah, I think mhlawumbi ke uba niye ngelinye ixesha enyakeni, but uba uye Novemberish, yazi into yobana most yabantu bafaka benza i-end year functions zabo phayana, abanye benza like kuba busy, and yazi uba mhlawumbi uba quiet kangakanani naphaya. But I wouldn't recommend it for a vacation. It's not ideal, ngaphandle koba kufuna uxabana nomntu wakho okanye ufuna uphoxisa ngomntu wakho, which explains or justifies about why lamfana zange andisephayana, ne? I think that is why. But unuyan owa ke sani UIF, because why not? Sendiqala ubona i-hole in the wall ndina 30 something years, hayibo. Anyway guys, Eastern Cape is beautiful, and ndibuye phayana ndaqalela i-bucket list yam tsana. There's a lot of places that I need to visit at Eastern Cape. Kuhle man apha, even the drive to there, it's just that benihamba nomama mntana and you can't really vlog xa uhamba naye, because she is very careful. Uzothi hayi Linda, why ucotha kule ndawo, why ufuna umisa kule ndawo, because kaloku sometimes I do not do that. Ndibe ndicheckisha uba kwathini, because kuthulekile kulaa ndlela.
It's not like uzawuthi gqi uvungu sentontoni. And besides, ngiyathandaza I'm not before ndihambe, so I'm not expecting anything bad to happen to me. So the trust uThixo kuyo yonke into driving and but mom mntana is extra careful. That's why I couldn't vlog indlela eya khona, but inhle man, I wish I was able to capture that. So i-bucket list yam inde hayi ndisezoyihamba i-Eastern Cape sham. Ngoku ke nandiphangela lanto ke endiqhubela ke ndandikhe ndayihamba i-Eastern Cape yonke laa cala, but ndandikubona xa uhamba nomsebenzi ungahamba explore, like the route is familiar and but not ubana singena itown ngetown, because ngoku ya sasingena itown ezine-offices zakwa-education. So I didn't really explore Eastern Cape. So I think le bucket list yam ndigqibo yenza ngoku, I'm visiting ezi ndawo ze-special nge-Eastern Cape. So I'm excited about that. And asoze ube uhambe endleleni zase-Eastern Cape kanti ozodibana ne-roadblock yenkomo, like zikubahambisana ichiki yenkomo endleleni. Sana. But it was just a beautiful drive and a beautiful weekend nje. Yeka nje udino. I think ibizoba ngo-2 if besiye Saturday. Yes, I didn't ask into bana ulo swimmable now lalwandle lo hole in the wall, because I didn't go, so I wouldn't know. Please zekenin checkishel abantu bebekhe baya phayana ba respond on the comment section ba udadable na phaya, because I'm like ndakhalela ukuphinda ndiye phayana. But the challenge is, if I were to go there again, I wouldn't want to sleep where I slept. But ke ngoku umuntu ebekhe waya that side, yeyiphi accommodation ebelele kuyo, and how was it? Kungathi kanti sit abazinxiche a nice time, even if mhlambi it's a B&B, a cozy B&B along that route can be nice, because I think I owe it to myself but ndiphinde ndiye phayana, especially for the actual hole in the wall experience. If someone was to ask me about what was the highlight of this whole trip, I'll say to be in the presence of my family. You know, be surrounded ngabantu abaziyo bayakuthanda regardless of your flaws or whatever. That nje is like, and yes, it's soothing. So we were ncokoling, unpack about each childhood traumas zethu, sihleka nohleka. Ebana phayana also says they're also them abanayo yakho kokwabo anymore, because they hated the pigs, because babezipha basuka kokwabo zihlala ekhaya kakhulu, so they hated that. Then thina sinosisiqume sesiqonda bana we really wanted utata wabo abe ngutata wethu, then owethu tata abe ngutata wabo. And bona bathi babefuna wethu tata because tata wethu have fun, everything don. But thina we wanted la tata serious u10 ndiqomba. Hi guys, asiyazi into siyifuna le life in njengoba thina sigowuswa ngowethu tata ongekho serious, ongathathi anything serious, sifuna lo wabo osoloko bona bafuna lo wethu. And even into yehagu thina sesiqonda zirharhale ukuthi kanti besinenye indawo esizomane sihamba kuyo siye phayana, which is ekhaya khulu, siyophiza imfuyo yaphayana. Bona they hated that. And ke bona ke mos bona babengahambi nomama wabo, nathi besasingahambi anyway umama wayishiya, because kaloku umama mntana wayesenza idrama if usihambile alila pakishe athi uyafuna ugoduka tontontoni. Mama wadecide no akaphinda hambe nomntana, the only mntana ahamba nayo kuGriza, the rest no, because yalila siyamhlaza. So bathi bona normal lonto, because bona babebaninzi, so babezoswap. Ngiqonda ubana mna I hated the fact that ndingakwazi ukuba sihambe, and now that si-unpack ba ena culprit umama mntana owenza ba singahambi, because nguye umuntu owenza la drama wafaka eza fears kumama. It was just a beautiful day when sincokola about zonke eza zinto sasicifana siba zibuhlungu, but now that sibadala sizi-unpack ba in fact ayingekho buhlungu, but it was just our parents protecting us from ezinye izinto. Imagine nyano uthi ba unabantwana bayi-5 uba kwi-holiday okanye ufike nabo emzini wabantu, uzawucacisa uthini? Nyani ke. Imagine nyano wayidla ngothi siba mehla 10 kumama, ufika nihambe ndihamba nani namehla 10 inweni ithe qhwanya emzini wabantu. Nyani ngonde badala nyani I wouldn't nam, but ke mna I wouldn't
nyandide ndiba nabantwana abangako. That's why sometimes ndiyamjaja maqomba girl ngokugqibelisa ngam yazi ndibe yi-last born and ngoku ngendispoiled. That's why abanye abantu bacinga into yobana ndiyi-last born. I think I have last born tendencies even though kukhona 2 more people abazemva kwam. But nje ke guys, we ate. Yo, ake make. If indawo akuna kutya, ndiye ndibe bored. But phayana it was fun because yo, andazi nditye kangaphi. Ukubona utye, uphinde utye and yo, ibe yimini yoba sitye. And I was on diet, but xa ndifika phayana, ndibona the food that diet for who? It ain't happening to me. But belendifishane la xesha sham, I think we deserve 3 days okanye. It was actually 3 days, just that thina siye safika Saturday because khona abantu bafike Friday bahamba Sunday. I think we deserve a week somewhere, free accommodation get this time. Akho mntu arhalela uhosta imali usizi somewhere for a 5-day trip nje away from Shilata, away from kwezinye, like ibe city sodwa kuncokolwe kube mandi kutyiwe ukutya, kutyiwe inyama. But andifuni ibe indawo mhlawumbi kuthiwe mhlawumbi siya kwaSisinondwe okanye siya kwaSisibanibani. Funa indawo engeyoyam sonke nje sibe, you know, just nje to catch up and unpack ezinto sicofanisa uba zii-traumas, ezinto siziyela kwi-therapy kelo xesha siyakwazi into yobana sihlale sizi-unpacke thina. Because nyani ezinye ezi-childhood traumas zizinto esizaziyo, esizi-experienceayo, esifana into yobana uba if babe sizincokola ngeyingade ibe yi-childhood trauma, but yi-childhood trauma because siziminxisele ngazo. Also guys, nina kwezenu iifamily zinenza njani ukubana ni-catch up, like nidibana phi for uku-catch up about each other, not your immediate family. Ndithetha le family, like the broader family, like umzekelo the family endihambe nayo apha ngabantwana bakulotata, ngabantwana zii-brothers katata nee-sisters katata nabantwana babo, zii-offsprings. What am I saying? Zii-offsprings. Yo, that's difficult isiXhosa. Fanele uba ndithi zii-cousins, abanye bazii-cousins, abanye bazii-sisters, zinye zii-brothers. You know it, man, guys. isiXhosa side ucacisa because abantwana be-brother katata ayizo cousins, zii-siblings zethu. Then abantwana be-sisters then zii-cousins. Kuba khona ke into phaa efemelini kuthi ubana, no, I'm the cousin from Joburg okanye I'm the cousin from Cape Town. Indihlekisa every time when kusi behavior like that because ke siyasiqonda singabazala. Anyway guys, thank you for tuning into my channel once again. Thank you for your love and support. See you on the next one. Let's interact on the comment section about how you catch up with your broader family, not the immediate one. Thank you. See you on the next one. Thanks. Bye.